Chun istá go bh cóirde is mis OMP ó marchu agus siú é leabharhas agus an leabhar go bhhasping nniu an ceanúir seo Dúnmharú i bPáirc an Chrócaigh. Le Cathal Sándair nói agus seo eachtra eile le Réics Carló atá tag amach ríist agus siú é an tríú an ceathrú leabhar sna hathlegan a seo an tra agus bí cainte ar hedal maltach agus ar chlúdach maltach atá bunathe ar na bun chlúdaigh agus se ríist achtriúcht an bha beidir nach chu seo díreach tháinig gáchean níl eile amach an bouta seo. Beidir nach chu si díreach chomach ceanna leis an géad ceann na Marvadil agus an Tetalán do aice ach bhí si sin arás ar fad, tá si seo fós go má nó an bha. Chan si seo go mórlumm an blurb ar chúil an leabhar. Dúnmharú piléir tríd an glós ar an dé deireadh atá sé agus cad le bheith wet. Agus achtriíocht agus foréigin a ríist tá si sin go mór chutasig. Sais marítar imróir amána I gluthe amána I bPáirc an Chrócaigh agus an sin tá sais cúra agus doracha ag go bhharse agus cabhar amach chatta an. Rud amhána tal sunú faoi na hálagan go seo ná gnéantar sais nótaí áirithe a bhreacha faoi hiútaí áirithe sa téach sa tábhrín dachar le tuiscint. Uaireanta is nach na cainte a town ar nós tugaí chur thurlaigh I chearabháin orm. Is é sin bíoch mo thucairte chomór le sucrad I chearaláin. Tá sé sa seanachas gur bhar an tóramh ar feadh ceir lá. Agus sa rudí óra an cinsere tháinig si seo amach le linn bhlianta na práine. Ach tá cuidanna tagartí ann cai nárthaigh páistí iad ag an am. Ach is dóim go gabhraíonn na tagartí cultúr agus tagartí rudí agsúla leis le dahan ionintach a chród an na leabhar agus sna leabhar. Ach tá áras ar an raibh daoine ná ní sin ar fád a hiiscint ag an am. Ach is gar bhachas cuma mar is leabhar tharbh achtrúil agus tharbh spéisiúla bhí an. Mula go móra.